Tusun kan sim duh dingmi cu kan computer sungah kan file pawl, kan zuk video, ca kan nganmi pawl khi virus pawl nih a duhduh in in kiausak ih in siatsuah thei lonak dingah ziangtin kan tuah ding timi kan sim aw ding. Himi zuk kan hmuh vek khi WinRAR logo a si. Himi WinRAR khi kan sim asile kan file pawl virus in duhduh in a siatsuah thei lonak ding hrangih an tuahmi a si. Himi WinRAR thawn kan tuah asile duhduh in virus a lut thei lo. Cucu kan tuah dan ding khi kan zoh ding. Khami hlanah khi himi WinRAR software khi computer nei hmuahhmuah in install hmang sehla ṭha, ziangahtile kan file pawl safety ding ruangah khi hmang cio dingah ka lo sawm a si. WinRAR khi na install, computer sungah na khum ṭheh, na install ṭheh hnu si le khi tu thuṭhennak ah video pakhat khi kan zoh ding. Himi video khi a siatsuah pang ding ti kan phang si le WinRAR thawn kan tuah ding. Cucu ziangtin kan tuah ding ti si le na hmet ding, right click na hmet ding, add to archive tinak hmunah na hmet ding. Na hmet ṭheh si le hitin na ret ding, hinah khi cule password na ret duh si le password, set password tinak hmunah na hmet ding. ABC, okay, ABC. Okay, na hmet ding. Cule okay na hmet ding. Okay, himi cauk ih, cauk pungsan te ih tuammi khi WinRAR software thawi kan kharkhummi a si. Kan ong san ding, a bang aw, file a bang aw, sinain himi cu cauk pungsan te thawi tuahmi a rak cang. Kan ong ding. Okay, hitin a suak. Hitin a suak, a software ngang, kan video ngang ah hi na a si. Kan hmet ding, hmet a ngah lo, password a um. Password ABC. Okay, kan hmet ding. Lai, Khatin ngah zo. Cucu khatin kan tuah si le kan file khi virus nih, virus menmen nih a ei thei lo. Cule internet lam ihsin file kan share awk tik caan ah khi himi WinRAR thawn ih tuah ta loin share khi a ṭha lo. Ziangahtile a hlo thei, mi nih in firsak thei, virus nih a ei thei. Curuangah khi internet ah tu software tumpipi pawl khi WinRAR thawi an tuahmi a si ruangah khi virus nih duhduh in a ei thei lo. Curuangah khi himi hi computer pakhat ah khi kan nei tengteng dingmi software pakhat a si. Cucu kan hmang ṭangkai dingah lo beisei, kan lungawi. Password khi khuinah si kan hmu thei ding ti si le YouTube about tinak hmunah kan hmu thei ding. Cucu ziangtin kan feh ding ti si le, a hmaisa bik ah YouTube kan ong ding. YouTube kan ong ṭheh ihsin Family Win timi channel te ah khi na feh ding. Khami ṭheh in about tinak hmunah na hmet a si le password na hmu ding. Cucu kan zoh ding. YouTube kan feh ding. Hia te ah khi YouTube tinak hmun ah khin na hmet ding. Khami ṭheh in na email na ong hrih lo si le, hina na email sign in na tuah ding. Ok, email sign in na tuah si le hitin a ra ding. Cucu hina lamah khi Family Win timi na hmu ding. Himi te na hmet ding. Family Win tinak hmun ah na hmet ding. Na hmet ṭheh ihsin hina te ah khi a lang ding. Software khami tawh kan kalhmi password khi hina te ah kan ret ding. Cucu himi password na hmu theinak dingah khi YouTube khi subscribe na tuah hmaisa ṭul, subscribe na tuah lo a si le na hmu thei lo ding. You took my Pakhat khat na ong ding i, himi Family Win i YouTube a ṭinmi ta khi subscribe na tuah ding. Voikhat subscribe na tuah zo si le a ngah zo. Na tuah bet a si le unsubscribe timi cu subscribe a si nawn lo tikah na hmu thei nawn lo ding. Cucu subscribe na tuah ding i, himi a khi na hmu thei ding. Ok.